نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Aijja 21 tarík, 6 mac, 2019, Rohingya Tehkikati Timor torfóttun 77 nomboror mesej iánore share gora zar. Zedún muslimine mesej iánore fúnibo, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 77 nombor mesej iánor moudu óiye de, zibá niki 10 tarík, 6 mac, 2019, yani 10 June 2019 or maze Chief in Commander jonab Ataullah sáfe ekkán boyan añárar Rohingya koumor samne házir goijje. Híyanor maze tinnúa maincór zikir goijje, bicí afsúsor sáte. E manúiccín aijja 10 din foijjonto goto ói giyé goi de, aij foijjonto añárar Rohingya koumor samne házir no. Rohingya Tehkikati Time 10 din foijjonto entezar goijje, aijja 11 dinor maze soler. Añára fura Rohingya koumor torfóttun yián añára mukáteb, foila nomboror maze añárar DG sáb, Professor Doctor Wakaruddin. Doctor Wakaruddin sáb, tuñí aij foijjonto koumolla bóli politics gorór, koumolla bóli muktalif zagar maze duñror bóli hoór. Lekin Rohingya koumor torfóttun yar age Rohingya Tehkikati Timor zoriya ekbar dawot diya gil, rifuzi ókkol bicí perecan hálotor maze bicí acá gorí asé, tuñí rifuzi ókkolor samne házir óiyore, zeén niki duniyar maze lakó lidar ókkol asé, hítara nizor koumor samne házir óiyore koumore bácon de, koumore kissú acá de, tosolli de, tuáñre héndilla goittó hoiyé de, tuáñr hé kisimor honó ekkán alamot dahá no za. Ar híya baade tuñí koumor bálailla bóli honó ekkán kissú goijjó de híyan tuñí honó dahái faribá né? Baháral bálai goijjó de híyan to honó kissú dahá no zar, hom az hom bálai gorí no faille burai óile no gorá foittó. Tuñí sóhi OIC r maze zaiyóre muktalif musolmanor dec ókkolor president ókkolor lidar ókkolor samne añárar Rohingya koumor bodnam goijjó. Tuñí OIC r mitingor maze ARSA re tuñí terrorist bóli hoiyó. Doctor Wakar sáb, zodi tuáñr femilir honó memboror sáte zodi honíke zulum goré, honíke zodi tuáñr samne tuáñr maiyafua ók, tuáñr wife ók zodi rape goródde óile, tuñí manúic híbare jawabor maze ki goríba? Yíaiyó añárar Rohingya koume híin goródde, mozid goríbo yó. Lekin tuñí Rohingya koumor lidar boniyóre, tuñí Rohingyar ARSA zibá niki, Rohingyar zibá niki self defense gorí asé, tuñí híbare terrorist bóliyóre hoiyó. Hálake wakir maze tuñí saitá, tuñí eggúa nizor Rohingya zatir thémaddú toiyar gorí faittá. Kintu tuñí híin no goríyore tuñí uldha goijjó. Hétolla bóliyóre tuáñre Rohingya koumor samne, Rohingya tehkikate 10 din foijjonto entezar goijjé, kintu aijjó foijjonto tuñí honókkan giya no goró, honókkan nizor safai pec gorí no aiyó, hétolla bóliyóre tuáñre yián dawot diya zadde, tuñí Rohingya koumor sáte islah goró, tuáñra hukukul ibad hoóde híin maror, tuáñrar zibá niki ahérator mustakbil asé, e hálotor maze tákile yián tuáñralla bóli becá bicí bura anjam óibo. Hétolla bóliyóre tuñí Doctor Wakaruddin sáfore dawot diya zar. Tuñí nizor nize islah goríyore uggúa lidar hondilla óde híyan oinno koumor maze yó asé, héndilla yar age yó Rohingya Tehkikati Timor torfóttun dawot diya gil. Rohingya rifuzi ókkolor samne bicí perecan hálotor maze asé, taráre kissú tosolli do, tarár hañsé kissú bácon do hoi. Ehóno tuñí rasta híba ektiyar goró, zominor uore házaro lidar ókkol, házaro koum ókkol asé, hítara yó nizor awamor sáte lidare ki gor, ki bortao goródde, tuñí yó híin goró, ar noódde surotor maze, mustakbilor maze Rohingya Tehkikati Time tuáñra ziín ziín niki hórafi ókkol gorór, iín beggún tuáñrare monzore amor maze aní dibo. Yá baade Mistar Nurul Islam koumor bútore bicí bura bodnam faiyé dé héndilla manúic. Lidarcífor becá bicí tuáñttún tamanna de arzu asé. Mogor fura koumor sámne tuáñttún gaif ói táka foijjé. Iín beggún Allah taalar torfóttun nicáni ókkol. Tuñí thárodde tuñí bicí kúcit asó, bicí giya bála halotor maze asó. E halotor maze duniyattún zoór goi de óile tuáñlla bóli bicí bura anjam óibo. becá bicí tuáñra kotle am ókkol goijjó, becá bicí hukukul ibad ókkol tuáñra nuksan goijjó de asé. Héndilla óite óite yá tuáñra ahéri woktór maze aiyóre foóñiccó goi, ehóno tuáñra aijja tuáñrar maa bóinain, tuáñrar zíaindor sáte zodi tuáñrar sámne honíkka endilla golot hárkot ókkol goré, zulúm ókkol goré, tuáñrar báiyaindóre, baf ókkolóre zodi zogarái de, toi tuáñra ki saái táiba né ki? Yá yó Salvation Armye saái tái no fare de, hétolla héng goijjé de, ziyán né ki taráttu nizor izzot wakar, nizor janor héfazotolla buli kodom tula forer, híyan tuillé de, ar héndilla kodom tulón yían Allar hókum, héndilla uggúa jamatoré, endilla uggúa mozlum koumolla buli tíaiyé de híinoré, tuáñra zodi koumor bálai soóiya óile, aijja tuáñra zaiyóre muktalif NGOs or maze zaiyóre Rohingya Salvation Army ókkolor bodnam nogoittá, hítara terrorist buli hoiyóre, hítara 300 foijjonto awam, yáni Hindu, Borgua wagaira maijjé buli hoiyóre tuáñra bodnam nogoittá. Tuáñra yó meherbani gorí iín sári dogói, noóile tuáñrare wakir maze sóhi fura Rohingya koumer tarikor maze black listor maze tuáñrar nosol foijjonto aibó, tuáñrar aibó de nosol ókkol hín zedúkkun foijjonto kiyamot foijjonto e Rohingya koume sinibó, beggúne yían tasawwur goríbou de ki iínor buniyad háraf, iín golot nosolor manúic. Hétolla bóliyore meherbani gorí tuáñra ziín gorór iín sári dogói, tuáñrar ainda ziyán niki mokam aibó ankorib, híanolla bóliyore sinta goró, hían óiye de tuáñrar moot. Allah subhanahu wa taalaye aste aste umorore bec gorí diyore zindigire hótom gorí feleddo none, yían tuáñrattún buzí farannán becá bicí zoruri. Ar Mistor Nurul Islam, yían só, Feraunor kaháni, Feraunor wakiya. Hozorot Musa alaihissalame ziyóttor maze mana goríya uggúa aigiyé goi, buraittún rukaiya aigiyé, hókkor dawot doiya aigiyé goi. Tóile Feraunor dóilla gunágar, bodkar, naforman, Allah taalar nauzubillah húdai dawa goijjé de héndilla uggúa jahannami, hítattún foijjonto hótom ói zagói hoijjé, híte uggúa badcá accíl. Fura duniyair maze ek kisimma soltonot goijjé de héndilla uggúa badcá, hítattún foijjonto hótom ói zagói hoijjé. Héndilla tuáñra makkar ókkol, tuáñra dókabaz, zalem ókkol tuáñrattún hótom ói zagói foribó. Tuáñra yían bafot dóri, tuáñra Amerikat asó ba Londonot asó, Englandot asó, tuáñrare hone lot far? Hoçé ki? Óine, Allar kosom hái hoóidde, Allar nobiye hoiyé de, "Wallazi nafsi biyadi." Allar nobiye kosom háito de, hoóde zat ubar kosom, zar hátor maze añár jan kobzar maze asé. Yá yó Allah taalar hátor maze, tuáñra kobzar maze asó. Mana goríya ziyóttor maze aigiyé goi, rukaiya ziyóttor maze aigiyé goi, tuáñrare Allah taalaye hótom goríbou, wallahil azim hótom goríbou. Hétolla bóli Mistor Nurul Islam sáheb, aijjó wokto asé, gom óibolla bóliyore kucíc gorógoi. Manúicor hók ziín niki tuáñra maijjó, manúicor sáte ziín niki tuáñra kotle am ókkol goijjó, aró muktalif kisímor zulúm ókkol goijjó, iínottún touba tilla goríyore mustakbilor maze tuáñra ek kodom iín notuilló, mustakbilor maze e rasta bái nosoliyó, ziín niki tuáñra bodnam ókkol goríbolla bóliyore Rohingya Salvation Armyre terrorist thóraibólla bóli muktalif zaga ókkolor maze aijjó foijjonto kucíc ókkol gorór, iín nogoijjó. Añárar koum becá bicí mozlum, bicí zulúm háiye de manúic. Tuáñrattún aijjó zodi dilor maze rehem noaiyé dóile, tóile añárar Rohingya koumore yían dawot diya zadde. Endilla zalem ókkol iínolla bóliyore hedayet goró, héng hoiyóre Allah taalar hañsé dua goró, ar zodi endilla zalem ókkolor tokdiror maze hedayet nai de óile, Allah taalaye hítarare hálak gorok bóli hoiyóre dua goijjó. Kiyólla Rohingya tehkikati time zeddúr mumkin ó, e zalem ókkol iínor hélaf hár surotor maze kodom tuliyóre zaibou. Yá baade areggúa zibá niki Mistor Thungkin sáf asé, yían toó bicí córmor hotá. Nafak, tuñí tuáñr nizor zibá niki pócida raz asé, híinor fúañre loiyóre solor. Hían óiye de hás goríyore tuáñr nammán. Tuñí Ruáingga ó bái. Tuñí uggúa bicí koumor bútore dilor maze zaga faila de manúic, lekin bicí becórmir sáte tuáñttún koumor sámne házir ówa foijjé honókkan nafak nam loiyóre, Thungkin bóli hoiyóre. Kiyólla yían honó Ruáinggar nam noó, Yián honó musolmanor nam no. Tuñí zodi Ruáingga óita, tuñí zodi musolman óita, tóile Ruáinggar kissú alamot tuáñr bútore dahá zaito, ar tuáñttún musolmanor kalcar zodi fosón óito, tóile kissú na kissú to musolmanor ekkán alamot táito. Tóile tuáñr bútore ki asé? Tuñí sirif tuáñr nammán loiyóre tuñí soó, Ruáingga koumor samne házir ódde, Ruáingga koumor lidar kualodde, tuáñttún kissú ki corom háiya lager né, na nizoré nize ekkán izzot dor lager, híyan báfi soó. Ar añárar Ruáingga koume yó ciz yíanoré buzér, buzíbollar kucíc gorér. Ar bicí bodnasibi, komnasibi hotá, ekkán musolmanor nam foijjonto loiyóre koumor samne házir on tuáñr tokdiror maze, mukaddoror maze nái, nosibor maze nái. Tuñí Mistar Thungkine koumor lidar boniyóre ki goittó geila? Age ekkán Mistar Thungkin sáf tehkikati thimor hotá yíanor juab di aiccó. Tuáñr femilir memboror bútottún tuáñr honóggua, yáni ledis zatire tuñí aníyore honíkar samne tíya gorái do, híbaye sirif engoríyore matár hoórgán tulíyore soók tuáñr samne. Tuáñttún hoddúr bura laibó de híyan. Héndilla añárar Ruáingga zatir, añárar eganá guccí, iínoré añárar norom faiyé bóli, kiyólla norom faiyé dé, añárar koumor bútore honóggua héndilla difá goríya faáthi nái dé, añárar koumor bútore honó mukholis nái dé, beggún dúkabaz batfar ókkol dé, lidar ziín asé ín boro batfar, tuáñra yó batfar dé híyan óine noó, ehón Ruáingga tehkikati thime hoói dibou. Tóile tuáñr honóggua femili membor ledisor sáte zodi endilla golot hárkot goré, tuáñttú keén laibó tuñí híyan soó. Héndilla añárar jouwan óiti, burá óiti, añárar maa óiti, baf óiti, báiyain óiti, beggúnor sáte golot suluk gorédde, iín bordac noódde hétolla, añárattún iínor difá goríbolla bóliyore hár kiyóttun tíya foredde. Aijja héndilla hodún manúicoré 45 raitor maze tuñí sóbutor sáte bakaida kitab banaiyóre, fail banaiyóre, tuñí none terrorist bóli hoiyóre, ekrar goríyore, tuñí none híanoré sábit goríbolla bóliyore tuñí kodom tuilló, tuñí héndilla hoiyó, tóile tuñí keén lidar óiyo dé, yián koumor samne zanai aibá. Aijja 10 din foijjonto guzori giyói, 11 dinor maze soler. Ar tuñí Mistar Thungki, haré loiyóre ham goródde, tuáñr uggwá boinne dé Nurul Islam, zibá niki Ruáingga koumor zalem asé, Ruáingga koumor bodkar asé híba. Ar attú aró tuñí Mistar Thungkin boinno dé, boniyóre tuñí ICC kourtor maze zaiyóre tuñí sóbutor sáte ódode Ruáingga koumor ziíne nizor báiyoré nizor samne zogorai félai de dikké, ziíne niki tuáñrar Allaye añárar ki goríbo hoói hoóiyore Ruáingga koumor samne aiyóre dhuáñre biser, e zalem ókkolor loi mukabela gorór bóli, tuáñra héndilla maincóre zaiyóre tuáñra terrorist bóli hoóiyore héçe ekrar gorór goi. Tuáñra koumor lidar boinno dé. Te tuáñra hon kisimor lidar boinno dé? Lidare ki goré dé nizor koumolla bóliyore? Lidar hoóde íba ouladolla zeén baf, héndilla kirdar adai goré dé. Ya tuáñra iín ki gorór? Yián tuáñrattún koumor samne juab diyóre hár surotor maze aá foribó. Ar Mistar Thungkin sáf, añárar lidar, zibá niki Malaysiar maze program óil 45 raitor, héçe 29 activist ókkole miliyóre ARSA re terrorist thóraibálla bóliyóre zibá niki planning goijjíla, héçe bútottu uggúa manúic nam luwa nozaibó. Híbar boyanor zoriya ARSA terrorist thórai nofaró. Iín noó niki tuáñra, to tuáñrattún ekkiní sára córom háiya hín nuaiyédde noó. Tuáñra lidar ókkole beggúne miliyóre, bolke tuáñrattún Ruáingga thámaddhó toiyar gorá foittó. Ruáinggar aró muktalif kisimor bisar goréya de, insáf goréya Ruáinggar bútore zalem ókkol notáke fán, Ruáinggar bútore sur dhaháit notáke fán, hé kisimor sistem ókkol, tortib ókkol gorá foittó de zagar maze tuáñra aró oinno koumor samne boro boro mitingot zaiyóre endilla gorí nizor izzotoré nilam gorór ar nizor koumoré besódde. Tuáñrattún hár surotor maze Ruáingga koumor samne vidiyo goríyore maf saiyóre aá foribó de, maf sai. Tuáñra zodi statement niyalai diyó, añárar Rohingya mozlum ókkole híanoré accept nogoríbo. Kiyólla buli statement aññí lekí diyóre Mister Tunkine likké buli hoiyóre media biyaggúnor maze share gorí faijjum. Hían mana nozaibó. Hétolla buli video goríyore tuáñra live maf saiyóre aibá, toba tilla gorí aibá. Ar noódde surotor maze meherbani gorí tuáñra iín ziín niki hodún rasta kobza gorí raikkó, iínoré súri di felo, sári di felo. Tuáñrar zindigi tuáñra guzaró goi, Rohingya koumoré Rohingya koumor hálotot sári do. Te añárar Rohingya koumoré yián mukáteb Rohingya tehkikati timor torfóttun ehón añárar uore hone zulúm goródde. Saái aiyó, buzí aiyó, buzí aiyóre Allah subhanahu wa taalar waste hóraf ziín asé híinoré siní fara foribó hámaka. Sóhi ziín asé híinoré siníyoré híinor fúañre híinor fokké sola foribó. Allah subhanahu wa taalaye ziyán niki hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. Allah subhanahu wa taalaye hoiyé dé, Allah taalar rosíre mozbutir sáte dóro, afosor maze fathafati nogoijjó. Tóile añára onoráttun héndilla ek óiyoré ham gorí za foribó. Hár kiyé dua loiyoré modot goró, foicá horí loiyoré modot goró, hár kiyé ki nahó akol loi demak loiyoré modot goró, ziyán goríba Allar waste goró. Endilla motolobi iínor dóilla goríyoré ham gorí nozaiyó. Endilla goródde óile aijja iín zeén koumor sámne zolilor, e ziín niki tinnúa manúicor nam luwa giyé, ítara ehón koumor sámne honó kisimor hotá hoibólla ítarattú hímmot noór. Kiyólla noódde ítara mujrim hín, ítara zulúm hín goijjé dé hétolla. Hétolla buli meherbani goríyoré Allah subhanahu wa taalaré saáiyoré Allar ziyán niki ekkán baiththá ekkán Kuran Córifor ayat boyan gorá giyé, híyanor uore amol goríban buli acá gorír. Híya baade yián dawot diya zar ze tinnúa manúicor niki nam luwa giyé, aijjó tuáñrattú zindigi asé, zettóran zindigi asé, zettóran wokto asé, sóhi ekhlase niyot goríyoré, toba tilla goríyoré, Allaré razi goríbolla kucíc goró. Koumor hók ókkol, koumor sáte ziín oinnai adde zulúm ókkol ar dúkabazi batfari ókkol goijjó, iínottún maf saáiyoré koumoré razi goríbolla kucíc goró. Noóile tuáñrar mustokbel híyan Allaye zane hondilla óibo dé híyan. Hétolla buli hámica yián dawot diya zadde, toba tilla gorí sída rasta táiyoré koumor bálailla buli ar ham goró. Ar zodi bálailla buli ham gorí nofaródde óile, tóile burai óile nogoró, hámuc óiyoré tágon, nizam mari tágon, híyan behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.